Fideo dosbarth i chwith ar gyfer y mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Trawsffurfiadau graffigol sylfaenol. Trawsffurfiadau i ddechrau. Un hawdd. Mae gennym ffwythiant y yn haflu fx, a fe allwn yn hawdd ei trawsffudo y plan i gyd yng nghyfeiriad y. Neu llai fyny wrth adio cysonyn neu i lawr wrth dynnu cysonyn. Ar gyfer pob gwerth x, rhaid cymhwyso'r ffwythiant yn gyntaf, wedyn adio a i'r gwerth chi wedi cael. Bydd hyn yn symud gwerth y ffwythiant a uned yng nghyfeiriad y. Felly mae x gyda ni, ni'n gweithio'r ffwythiant ar yr x, cael ateb, wedyn ado a i'r ateb yna, a bydd yn y newydd ni. Golygu'r hyn, bydd y graff yn gyfan yn symud a uned yng nghyfeiriad y. Felly dyma ni ar gyfer y ffwythiant x cube minus 3x sgwar plus x plus 1 a'n miado gwanol a i'r ffwythiant. Felly, os dechreuwn ni gyda ado 1, mae'r graff yn symud lan 1 uned, adio 2, ni'n symud y lan 2 uned, neu tynnu 1, ni'n symud y lawr 1 uned, tynnu 2, ni'n symud y lawr 2 uned. Felly adio neu tynnu a, ni'n symud y graff i fyny yr uchelyn x a uned, neu os di a negatif, lawr a uned. Ddim mor hawdd, os ydyn ni angen trawsffudo yng nghyfeiriad x, dyw e ddim mor hawdd. Rhaid i ni ado neu tynnu i'r gwerth x, wedyn cymhwyso'r ffwythiant. Efallai bod chi'n gwybod o'ch gwaith tygau, os nawn adio rhif positif i x, wedyn cymhwyso'r ffwythiant, mae'r graff yn symud i'r cyfeiriad negatif. Wel, pam yw hynny? Ar gyfer pob gwerth x, byddwn nhw'n adio a yn gyntaf, wedyn cymhwyso'r ffwythiant. Felly dechrau dy x, a ni'n cael x plus a, wedyn cymhwyso y ffwythiant i'r pwynt x plus a ni'n cael y, yr y newydd. Felly edrychwn hyn ar hyn gyda'r ffwythiant gyda a yn haflu 1. Felly dyma'r graff x cube minus 3x sgwar plus x plus 1. A ni moyn dechrau, os dechreuwn ni gyda'r pwynt 1 yma, na a yn mynd i fod yn 1 hefyd, felly ni ado 1 i'r pwynt 1 a ni'n cyrraedd y pwynt 2. Ni'n gweithio'r ffwythiant ar y pwynt 2, a beth ydyn ni'n cael? Wel, os dod ni 2 mewn i hwn, ni'n cael 8 minus 3 lliosi 2 di sgwirio, sef 4, 3 lliosi 4 yn minus 12, plus 2, plus 1, a ni'n cael y gwerth minus 1 allan. Felly, ni wedi cyrraedd y pwynt minus 1, 1. Ni'n gweld hwn yn gweithio, adio 1 i'r pwynt 1, felly a'n 1, ni'n dechrau'r pwynt 1, adio 1, ni'n cyrraedd y pwynt 2, cymhwyso'r ffwythiant, felly beth yw'r graff yn gweithio ni ar gyfer y pwynt 2, a ni'n cael y pwynt minus 1, a wedyn ni'n rhoi'r minus 1 nôl gyda'r pwynt x gwreiddiol oedd gyda ni, felly mae 1, minus 1 gyda ni ar gyfer y pwynt yna. Y pwynt arall sydd gyda ni, os di x yn 1.6, dechrau gyda x yn 1.6 ar y graff, adio 1 i hwnnw, a ni'n cael x yn 2.6, cymhwyso'r graff i hwnnw, a ni'n cael felly f 2.6, dod i 2.6 mewn y ffwythiant, ni'n cael 0.9 tua yma ar y graff, a wedyn rhoi hwnna nôl, hwnna'r gwerth newydd y ni gyda'r x gwreiddiol. Felly ar gyfer 1.6, ni wedi mynd i 0.9. Felly mae pwynt yna gyda ni nawr. Felly mae'r pwynt yma, 1, wedi symud i'r pwynt 1 minus 1. Mae'r pwynt 1.6
wedi symud i'r pwynt 1.60, 0.9. Felly mae'r pwyntiau wedi symud ar draws yn y cyfeiriad negatif, a ni'n cael y graff nawr yn y gromlin glas gyda ni yma. Dych chi feddwl am y pwynt 1, os ni'n neud ar y pwynt 1, dych chi weld bod hwnna hefyd yn gweithio. Mae'r pwynt 1, adio 1 yn ni'n mynd i y pwynt 1. Beth mae'r graff yn gweithio ni am y pwynt yna yw 0, felly gosod hwnna nôl yn ei le, a ni ar y pwynt yma ar y graff. Felly beth sydd wedi digwydd yw bod ni'n tynnu'r graff yn ôl yng nghyfeiriad minus a. Felly mae fx plus 1 yw fx wedi symud i'r chwith neu'r cyfeiriad negatif 1 uned. Gallwn edrych ar hyn mewn modd arall o disgrifio'r trawsffurfiadau wedyn edrych ar beth mae hyn yn golygu i'r ffwythiant. Felly trawsffurfiadau fx gyda a uned yng nghyfeiriad x. Felly yr graff gwyrdd a'r graff glas. Os ydyn ni angen symud y graff gwyrdd a uned ar draws i gael y graff glas, beth sydd wedi digwydd? Mae bob pwynt x wedi trawsffudo i'r pwynt x plus a Gallwn alw'r pwynt newydd yma yn x fawr. Felly cawn bod x fawr yn x plus a fach, a bod fawr yw bach. Gallwn ni draws newid yr un gyntaf yma, felly x bach yw x fawr tynnu a bach, a mae fach yn haflu fawr. Felly, os nawn am newid rhain i fewn i'r ffwythiant yn haflu fx gwyrdd, ni'n cael bod yn haflu x, felly x yn haflu x minus a, a'r yn haflu fawr, yn haflu f x minus a. Felly mae'r ffwythiant yn un x minus a, bod ni wedi symud yng nghyfeiriad positif. A gan fod y berthynas yr un peth am unrhyw lythrennau defnyddion, i ni'n cael bod yn haflu f x minus a ar gyfer ein cromlin newydd. Felly o'n i wedi trawsffudo a uned yng nghyfeiriad positif, ond mae'r ffwythiant yn f x minus a. Gan fod y trawsffudiad yn gweithredu ar y gwerth x cyn i'r ffwythiau'n gael ei gymhwyso, gallwn feddwl amdano fel ein bod yn symud yr uchelyn x. Dychmygwch yr uchelyn gwreiddiol fel y linell doredig. Ni'n mynd i symud yr uchelyn x yn ôl amlaen ar hyd yr uchelyn x. Felly ni'n mynd i symud y rifau yn ôl amlaen. Felly, tynnu a oddi wrth x. Felly, os di x yn y sefyllfa yma, tynnu a oddi wrth x yn symud yr uchelyn yn y cyfeiriad negatif, sy'n golygu bod y ffwythiant wedi symud yn nghyfeiriad dirgroes, hynny yw y positif yn y sefyllfa ni. Gallwch hefyd feddwl amdano fe fel mae x minus a yn y bracet, felly x yn hafal i a byddai'n gwneud y ffwythiant yna yn f0, felly chi angen x yn hafal i a neu adio a i'r cyfeiriad yng nghyfeiriad x. Felly, os dwi'n dweud minus a, chi'n mynd yn y cyfeiriad positif, os dwi'n gweud plus a, chi'n mynd yn cyfeiriad negatif. Os dwi'n tu fewn y bracet. Ymestyn y graff nawr, mae hwn yn weddol hawdd pan rydyn yn ymestyn yng nghyfeiriad Os nawn liosi'r ffwythiant gan y rif a sy'n fwy na 1, bydd y ffwythiant yn cael ymestyn i ffwrdd o'r uchelyn x. Ac os nawn ei liosi gan a yn llai na 1, a yn positif, bydd yn cael ei gywasgu tuag at yr uchelyn x. Felly ar gyfer bob gwerth x byddwn nhw'n gyntaf yn gymhwyso'r ffwythiant
wedyn lluosi gyda A, felly X, cymhwyso'r ffwythiant Fx, lluosi gyda A lluos Fx yn rhoi'r newydd i ni. Felly ar gyfer A yn fwy na 1, golygu'r hyn bydd yr holl graff yn cael ei mestyn gan lioswm o A yng nghyfeiriad Felly yma, cawn yn haflu Fx, yn haflu 2Fx, mae pob gwerth y gwreiddiol yn y gwyrdd yn cael ei liosi dy 2. Yn 0 yma, felly 0 lluosi 2 yn 0. Pob rif arall cael ei mestyn gyda 2. Yn hawlu 3Fx, pob rif yn cael ei mestyn gyda 3 i ffwrdd o'r uchelyn X. A yn haflu 4 yn cael ei ymestyn yng nghyfeiriad i ffwrdd o'r uchelyn X. Ar gyfer A yn llai na 1, ond dal yn positif, golygu'r hyn bydd yr holl graff yn cael ei wasgu gan ffactor o A yng nghyfeiriad Felly, yma cawn yn haflu Fx, hanner yn haflu hanner Fx, gewn ni Fx wedi rannu dy 2, felly mae pob gwerth yn hanner maint beth oedd yr Fx, felly ni'n dod yn agosach at yr uchelyn X. Treian Fx, dyn ni'n agosach eto yn y glas, a wedyn cwarter Fx, Fx rannu dy 4, felly pob gwerth Fx yn cwarter maint yr oedd dyn ni cyn ni. Felly ni'n dod yn agosach ac agosach at yr uchelyn X, wrth rhannu dy rif A sy'n llai na 1, ond yn positif. Yng nghyfeiriad X, dyw e ddim mor hawdd. Ar gyfer hyn, yn gyntaf mae'r angen lluosi neu rannu'r gwerth X, wedyn cymhwyso'r ffwythiant. Efallai eto, felly bod chi'n gwybod y gwaith y gael, os byddwn nhw'n lluosi X gan rif sy'n fwy nag 1 a wedyn cymhwyso'r ffwythiant bydd y gwasgu'r graff yng nghyfeiriad X, nid yna ymestyn. Pam mae hyn yn digwydd? Felly ar gyfer pob gwerth X, rydym yn gyntaf ni lluosi gyda A, wedyn cymhwyso'r rif, cymhwyso'r ffwythiant. Felly X, gweithio'r yr X gyntaf, wedyn y ffwythiant yn gweithio'r yr ateb, a ni'n cael y gwerth newydd. Edrychwn ar hyn am y ffwythiant gyda A a'n hafelu 2. Felly ni'n lluosi bob gwerth X gyda 2, cymhwyso'r ffwythiant i gael yr newydd. Edrych ar y pwynt yma, sy'n wedwn ni tua 0.3. Lluosi gyda 2, ni'n cyrraedd 0.6. Cymhwyso'r ffwythiant, mynd i weld beth mae'r ffwythiant yn rhoi ni, a mynd â fe nôl i'r gwerth X gwreiddiol. Felly mae gyda ni 0.3 yn mynd i'r pwynt newydd yma sy'n just uwchben 0.4. Os edrychwn ni ar 0.8, just heibio 0.8, lluosi hwnna gyda 2 gynta, a mynd â ni just heibo 1.6, mynd i'r ffwythiant, a mynd â fe nôl i'r gwerth X gwreiddiol, felly dyna'n pwynt newydd ni. Felly mae'n pwyntiau newydd ni yma. Os dyw X yn 0, lluosi hwnna gyda 2, mynd â ni i 0 o hyd, a felly mae'r pwynt yma ddim yn newid. Felly ni wedi symud cywasgu'r graff yng nghyfeiriad X nôl ymlaen. Felly'n agosach at yr uchelyn rydyn ni wedi mynd. Bod ni wedi lluosi'r X gyda 2, ni wedi mynd yn agosach at yr uchelyn Felly F2X yw Fx wedi gywasgu gan ffactor 2 neu ymestyn gan ffactor hanner. Parhau hwn, ni'n ymestyn y ffactor gyda A yng nghyfeiriad X, felly mae'r ffwythiant glas wedi cael ei ymestyn i roi yr un gwyrdd. Ni wedi lluosi'r X gyda A
ymestyn x gyda a i fynd i'r ffactor i'r un gwyrdd. Ni wedi lliosi gyda a. Felly mae pob pwynt x wedi lliosi gyda a. Felly ax sydd gyda ni nawr yn y gwyrdd. Gwelwn y rhain y pwyntiau newydd yn gelwon rhain x fawr y fawr. Felly mae x fawr yn ax a mae'r y fawr yn y fach. Am newid rhain a gawn ni'r x i fod yn 1 dros a lliosi x fawr a mae'r y yn haflu y fawr. Felly am newid rhain mewn i'r ffwythiant a ni'n cael bod y fawr yn f1 dros a ar gyfer yr x. Gallwn ni wneud y llythrennau yn ôl yn rhai bach gan bod hwnna yn gweithio ar unrhyw gyfuniad o lythrennau. Felly mae y nawr yn f1 dros a x. Felly mae ymestyn lliosi pob x gyda a wedi bod yr un peth a bod ni wedi gweithio'r ffwythiant 1 dros a yn llosi gyda x. Felly ni'n neud y gwrthwyneb. Ymestyn y graff, mae'r ffwythiant yn cael ei rhannu, mae bob x yn cael ei rannu dy a. Rwy'n bethau o'r blaen ar gyfer ein cromlin newydd. Felly beth sy'n digwydd nawr, os ni'n mynd i llosi gyda rif negatif, cofiwch oedd yn a ni'n positif gyda llosi yr x di'r y dy'r rif positif, fwy na un neu llai neu un. Nawr a yn negatif. Ni'n mynd i flipo'r graff. Bydd y cywasgu ymestyn yn digwydd fel o'r blaen, ond fydd y graff hefyd yn cael ei adlewyrchu. Yn yr uchelyn x, yn yr uchelyn y, neu x yn haflu 0, ar gyfer f ax, a negatif, cofiwch. Neu yr uchelyn x, sef lle mae y yn haflu 0, ar gyfer a tu fas, fx. Felly, ar gyfer y sefyllfa pan mae a yn haflu -1, felly ni'n llosi naill ar x neu'r y gan -1. Ar gyfer f minus x, gallwn feddwl am liosi fel adlewyrchiad holl blaen yn y chelyn y wedyn cymhwyso'r ffwythiant. Felly, mae'r graff gwyrdd yn adlewyrchiad o'r graff glas yn yr uchelyn y. Ni wedi lliosi gyda ffactor -1 yr x, gyda ffactor -1. Felly ni'n adlewyrchu yn yr uchelyn y. Os i ni moyn lliosi'r y gyda -1, wedyn ni'n adlewyrchu'r holl blaen yn yr uchelyn x. Ni'n flipo fe yn yr uchelyn x, adlewyrchu. Felly mae pob pwynt gwyrdd yn cael ei liosi dy -1 a ni'n cael y pwyntiau glas. Felly eto defnyddio'r negatif, mae'n rhwyddach os ni'n llosi bob y, na os ni'n goffo wneud e gyda tu fewn y bracet. Felly minus x wedyn y ffwythiant yn golygu bod ni yn adlewyrchu yn yr uchelyn y. Felly blas i chi ar trawsffudo graffiau oedd hwnna.